Oeddech chi'n gwybod eich bod chi'n gallu gwylio eitemau Uned 5 ar y we erbyn hyn? Be? Wrth gwrs, achos da chi newydd wneud! Wel, y dyfodol. Ta waith, mae'n wsos genedlaethol chili wsos nesa. Yndi? Be wlad? Ia, poeth. Felly, am y rheswm yna, da ni wedi meddwl am gêm sy'n defnyddio chili i Matthew Glyn fan hyn ag Olwen. Aelod dewr iawn o'r gynulleidfa. Be sy'n digwydd ydy, mae'r darna sioclad yma sy'n edrych yn flasus iawn. Na, mae yna un o hein efo chili chwilboeth enfawr yn cuddio ynddo. Os da chi'n tybed be mae Llynos yn neud yma, mae hi jyst yn edrych yn ddel. Ac yn troi'r rwlet raw petai. Gweler isod. Ti'n mynd gorfod siarad, jyst edrych yn ddel. Cys ni ar yr olwyn dir. Witchy. Diolch am hynna math. Reit, ymlaen efo'r gêm. Ydyn ni'n barod? Olwen, chdi sy'n mynd i orau mynd gyntaf. Felly, Llynos, os ni di... Pob look. Diolch fawr. Dewisa dy... Hwna? Fwled. Ddim un bach? Fewn o fo, i'r ceg, yn iawn. Cnoi. Siocled? Teimlwch y tensiwn. Di'r siocled yn neis, Olwen? Gobeithio fod o'n ti'n mynd i gael lot mwy o heina. Iawn, Llynos, troi. Yr Olwen ddim. Hwna? Ie. Fewn o fo i gyd, yn gyfa. Cnoi. Na. Reit, mae'r tensiwn yn cynyddu. Yn tyddi gynulleidfa. Y tensiwn. Rhywun o'r gynulleidfa i ddewis pa un ddyle Olwen bita nesa. Mae ffawd Olwen yn nwylo'r gynulleidfa. Fewn o fo, yn gyfa. Tensiwn. Dydy hi ddim yn siŵr. Nawr gêm yna yn mynd i bara am beth. Gobeithio bod chi dal yna efo ni. Peidwch â pwyso stop na pause. Come on. Chydig bach o mynd. Erbyn i byd o yma llwytho, byddwch chi di mynd i Wel, dig munud, gawch chi ar e. Come on. Reit. Hwna. Mae ffawd wedi dewis un yma. Reit. Nesa, i wneud pethau chydig bach yn wahanol a fwy diddorol i chi bobl, chos da ni'n gwybod bod chi'n ddim yn y ddadla. Rhywun o'r gynulleidfa i fita'r un nesa. Olwen, gei di ddewis. Rhywun yn hynny'n iawn. Fewn o fo, i gyd. Fewn. I gyd. Siocled? Reit, Matt. Ie, fi eisiau neb cymryd yn rho i. O, mae Matt Di'n cael ei fi. Matt eisiau'r chili. Ti'n cael ei ddod ar ti? Fel neu ffilm Deer Hunter, mae gymryd dau ar un pryd. Yn tydio nawr. Dw. Chili a siocled? Na. Chili. Dydy o'm yn siŵr. Ie, Chili. Olwen, o ti'n teimlo rhyddhad? Really balch. Ydy'r gynulleidfa'n falch? Ydy hi. Matt, sut o ti'n teimlo? Wel, paid â phoeni, mae gennym ni toilet roll yn y fridge yn barod, a mae'r toilet just fforcws ti eisiau mynd. Yn y fridge? Ie, Nown ni'n mynd i fanylion. Dyna ni, Siarens boeth arall. Wsos nesa. Pam fysach chi moyn rhoi toilet roll yn y fridge? Achos mae'r diary am boeth. O, chi'n gogs yn weird. Sorry.